Doboka Longkam Teron Auditorium Hall along Congress I mass joining amei kangni pon. Labangso mass joining amei along kadokave BJP, APHLC, ASDC pen don 40 ahemtun pini Congress asong along chepa-okdun. Bangso mass joining amei along alohi aman pen chetongdun ex MLA akehai Klendon Ingti lapen Nomati ex EM Ashok Teron lapen Mahamaya ex EM Bidya Sing Rongpi atum chetongdun. Bangso kangdang amei akehai Klendon Ingti pen lamthe kejai pon ke non nangkeleji ningkan 2004 aningkan MP kilikji ahut abangke Congress I si haivekpo pusi rat aphan than tekang. Lapen non kechobom MP ke amethang arpu kachinine si CEM aphi si bidun kri. MP aphan ke komatsi aning dok bang dolang puta MP Horen Sing Bey aphan lamthe arbok. Lapen lapu abarim EM akehai Ashok Teron pen pherangke athengno lamthe kejai pon ke BJP aparty along ke voreng keklem atum jongsi cherapdunde te ave, lasi non kedobom MLA ahem asor Sangpi Sabina Teronpi sita saijokji BJP meeting along dun nangkok. Lasi langdam pulote nelitum Congress asorkar ahut ke nelitum ke lapuson voreng asai keklem atum aphan ke thangnat akesung ta ave pusi lamthe chepaklang pon. Virbar pen Khorsing Bey report, News 18 Diphu. Nelitum along Ajit Timung. আমাৰ chief minister কোৱা মতে মাৰ্চত আহি যাব পাৰে বুলি কৈছে। ইলেকশ্যন ঠিক নাই, মাৰ্চত আহি যাব পাৰে, আমাৰ সময় নাই। ইফালে মোৰ আকৌ বেছিকৈ সময় নাই। Nangtum chini thaipo, Meghalaya Youth Festival, non Golden Jubilee lo mati di, KCS a General Secretary bina, amatsi aphan klem nangkok. এটা জানুৱাৰী মাহতে আকৌ গল্ডেন জুবিলিটো চেপ্টেম্বৰ মানত চেক কৰিব লাগে। Amatsi non cheklo chok klem, amatsi aphan আবেদন আহে। Lasi এইটো আমি এখানে পিছুৱাই দিব লগা হৈছিলে। যেই নহওক, আজি আমি কৰিলোঁ আৰু আমাৰ যদি ইলেকশ্যন হ'বৰ কাৰণে এতিয়া APCC তৰফৰ পৰা কোনটো সমষ্টিত কোনে কোনে প্ৰাৰ্থিত্ব দিব বিচাৰিছে, লিষ্ট তেওঁলোকে বিচাৰিছে, সেইটো মতে তেওঁলোকে আবেদন কৰিছে, এপ্লিকেশ্যন দিয়া থাকিব। Lasi আজি আমাৰ মাজত দুজন উপস্থিত আছে। এনেতো পাঁচজনে টকা দি পেলাই প্ৰাৰ্থিত্ব বিচাৰিছে। আমাৰ সভাপতি ডাঙৰো বিচাৰিছে, তাৰপিছত আৰু জৱাহৰলাল নেহৰু এক্স MLA বিচাৰিছে। কিন্তু আজি আমাৰ মাজত যিটো আছে, আমাৰ ক্লেংডুন ইংতি তেখেতেও বিচাৰিছে আৰু নতুন নতুন তেখেতেও বিচাৰিছে। তাৰে মাজত যিকোনো এজন পাব, নহয় জানো? Meeting along abangke manghu mene lo, pulida manghu si atum. APHLC, BJP pen akaprek prek adol pen don 42 ahemtun pini la Congress along chepokdunlo. Pini abangke, lasi kemanghu mene abang lahenlo. Je Congress kevirpo, Congress jutpo pu BJP atum slogan kaningje abangke tama ulta phang nanglo. Jana abangke don 40 apara si pini ladak nangjoindun abang ke alam lo. Hoper abang. Non amat ke Karbi Anglong NC pen lang itum la tinta district pen MP ke ticket nangdun non amat ke bang ko-an ke legan lo. Lasi pedap an dolang. 22 an dolang. Lapu pulote hoitu a candidate abang hoitu bari tahai bini. Kono bang bangpho dolo. Bangpho bang hai kama tu matu bale pi kame. Itum ni bala ke thang objection avelo. Si ita nama bangpho avelo. Si dak si ining karong nini ba manghu ni lapulo. Ya Karbi Anglong Congress kangtang.